بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, taysetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, lɣerba i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-ittɛeddayen i lawan-agi i tilivizyu aɣelnaw azzayri, i usqerdec iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem i ttawilat merra, yeɛni i yettaǧǧan lmenfaɛa n wayagi, am win i d-iceggɛen aseqsi-ines, am win i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna neḥṣa d ayen iṭuqqten mliḥ mliḥ, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda anda ma llan. I tikkelt nniḍen ad nuɣal ar Ccix Buɛlam Ǧuhri, i tiririt iseqsiyen i d-iṭɛen ar waggur n tuẓumin. Tura aql-aɣ nebda, u ncallah nessaram Remḍan amerbuḥ aseɛdi i yal yiwen deg-neɣ i tmurt berra tmurt. Ncallah d ayen, win aɣ-d-yawin lbaraka, aɣ-d-yawin lfutuḥ, ay ǧǧen ussan i d-itteddun xir n widak iɛeddan. Amin. A ccix, kan akka, semɣer ad kecmem bla leɛḍil. Anɛam. Llant kra les autorisations, rruxes, l'ifṭar biɛudr cerɛi. Llant tisebbiwin i yeǧǧan tacerɛit tefka-yak, teldi-yak tawwurt, walaw ad teččeḍ Remḍan, uqerɛa ad terẓeḍ Remḍan, xaṭer terẓeḍ am akken teɛṣiḍ, yerna ulac fell-ak. Biɛudr cerɛi. Acu leɛdar-agi i d-iddan, acu leɛdar-agi cerɛiya i yexdem Lislam, yerna deg sinat, yerna tikwal ad k-ilzem ad terẓeḍ, mačči ad tefḍreḍ. Ad k-ilzem tikwal, ilaq, xaṭer aṭas, a ccix. Tagi kan d-iniɣ, ad k-ilzem, xaṭer llan aṭas, ur ḥṣan, la, ur ḥṣan ara belli ayagi ilzem-it belli ad yefḍer, yerna yeqqar akken ad tfeḍreḍ, a ccix. Leɛdar lmubiḥa lfiṭr, tisebbiwin i yeǧǧen tawwurt ad tfeḍreḍ, yerna ulac fell-ak. Yenna llant leɛdar, tisebbiwin, ad k-yeǧǧen ilaq ad tfeḍreḍ. Meɛna, mu texdimeḍ ara ayenni, cukkeɣ illa cwiya, yesɛa ssiya. Ad yaweḍ yiwen ad yuẓum, yerna ad yernu ssiya s ufella-s. Mazal bik tanya, bac ur tettruẓeɣ ara lehḍer, kan d-hḍer, kan d-hḍer, yesɛa-k, ad ɣ-d-thedreḍ ṛṛay n ṭṭbib i temsalt-agi n Remḍan, hal ṛṛay-agi ilzem-aɣ ad t-neḍfer, neɣ ur yelzim ara, yeɛni akken akka ṣṣeḥ. Imɣaren, timɣarin, wallah ma steɛṛfen s ṭṭbib-agi. Ini-d akka, neɣ ini-d akka, kuni mada bina, mada bina i tedwilt-agi, bac ad ḥṣun, xaṭer bac ur iḍerr ara lexṣara. Lbaɛid illa yiwen ad yuẓum, mbeɛd Remḍan, ad yeɛfu, ad yewweḍ leɛfu Rebbi, ad iruḥ akken, yerna wallah ma yeɛṣa, ma s nniya lɛaṣi, nniya lǧehl cwiya, yiwen ur yeḥṣa. Incallah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akken i mtafaqeɣ yid-k, a ccix, ad ɣ-d-tesseḥmuḍ taswiɛt s isefra, incallah, s isefra i txedmeḍ akken, kečč tesɛiḍ waḥed 1000 asefru, alḥemdulillah, ssira nabawiya, alḥemdulillah. Llan wiyiḍ f lanbiya, llan wiyiḍ, yeɛni, ɣef ddin, ɣef tẓallit, ɣef lmut, ad tebduḍ tadwilt-agi s tiẓeṭ. Isefra i d-iṭɛan ar temsalt-agi. Incallah, dima timlilit yid-k, dima ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Deg wasmi k-nessen. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ihi, asefru newwi-d ciṭuḥ deg tedwilt iɛeddan, deg-s ur d-nettɛawad ara ayen i d-nenna. Xlaṣ. D asefru ɣef Remḍan, semmaɣ-as Ata yusa-d Remḍan. Ataya yusa-d Remḍan, ataya yusa-d, amulli ameggaz n Leqran, ataya yusa-d. Yusa-d s ucekker n lxiran f lmumnin udad. Ad as-d-ismaray si leḥsan d ddnub ad t-yerfed, ataya yusa-d. Aḥric amenzu d ṛṛeḥma, aql-aɣ deg-s. Aḥric amenzu d ṛṛeḥma sɣur Ṛebbi ad terzu. Ad tessers deg wul lehna, ad tessinef ddeɛwessu. Lǧennet n Ṛebbi deg waggur-a la tettcebbiḥ trennu, times tneddel tiwwura. Ǧibril d aheddu deg ccwaṭen ixezzu, ataya yusa-d. Aḥric wis sin d lmeɣfira, i ssmaḥ yessutur. Smeḥ i yimdanen merra, ad k-yesmeḥ lɣafur. Faṛes-it, ma trebḥeḍ kra, ur teffeɣ d amengur, win fi Remḍan i iɛedda, ur yewwi amur, d amengur yeqqur, ataya yusa-d. Wis tlata deg tmes tukksa, Ad k-ddir akken i d-luleḍ. Muqel tiji i k-d-yubba, ɣer lɣir-is ur tt-tettafeḍ. 10 n wuṭawen n taggara, ma tekkreḍ tḥezzmeḍ, taẓallit rnu dduɛa, lxir ad tawḍeḍ, ddnub-ik ad tsefḍeḍ, ataya yusa-d. Allah, Allah. Tiɣri n yisekkilen n Leqran. Aḥruf. Tiɣri n yisekkilen n Leqran tettnerni tettmar. Wamma lmuluk i k-d-ɛebban deg yiḍ-nni n leqder. Allahu akbar. Allahu akbar. Qul huwa Allahu akbar. Ya Allah. S ugemmuḍ n 70 iberdan, kulci yettemɣar. Ameɣbun, win i t-yesseččan, ttwab d aquṭṭer, taxriṭ ad tt-yeččar, ataya yusa-d. Iḍ-nni n 27 ifaz di lqima, tiziri f yal tiɣaltin terna di lhiba, Ǧibril d lmuluk tiɛzizin ad d-adren ɣer lqaɛa, ad ttemsalamen d lmumnin, tirza n ṛṛeḥma, arma d azekka ataya yusa-d. Allah ibarek, Allah ibarek. D asfaṭ n yal tidyanin fi tella ndama. Lxir deg-s yif 80 d aseggas yerba. Allahu akbar. D tunṭict n Ṛebbi lɛalamin, yefka-tt i lumma i wakken mi ara naweḍ akkin ad nadef lǧenna s lmumnin merra, ataya yusa-d. Amin. Yeslaẓay tiɛebṭatin, yesfaday imawen. D tidet. Yeslaẓay tiɛebṭatin, yesfaday imawen. Akken imdanen ad d-mmektin wid-nni yenḥafen. Ad sen-d-gren tiɣallin n lemḥibba ilaqen, ad sen-refden tiɛkumin, yis-sen ad ḥussen, d tunṭict ad tt-uqmen, ataya yusa-d. Ad neǧǧ, ncallah, yeɛni ayen i d-yeqqimen i tedwilin i d-iteddun. Ussan ineggura, wamma aql-aɣ, ay atmaten, yeɛni tisetmatin, aql-aɣ deg yiwet n tegnit n lxir. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ay semma-yas Ma'idat ṛṛeḥman. Yeɛni, tarbuyt n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ih, Ṛebbi yessuder-d tarbuyt d lmayda i Sidna Ɛisa d lqum-is. Yessuder-itt-id yiwet n tikkelt, ččan deg-s ayen illan d učči n da. U yebder-itt-id Ṛebbi di Leqran. Yebder-itt-id Ṛebbi di Leqran, d nniɛma, d lmuɛjiza, tuder-d akka, u tettusemma fell-as tasuret n Lmaida. Allahu akbar. Twalaḍ. Nekkni s lumma tineslemt, tettas-aɣ-d Lmaida kul aseggas, u mačči f yiwet n tikkelt kan, yiwen n wass. 29 neɣ 30 n wussan, Lmaida n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, awer ɣ-iḥrem Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Akken i d-tenniḍ a Ccix, yeɛni, timsal i yellan ttaǧǧant bnadem, telli-yas tewwurt i wakken-nni ad ičč, mebla aɣbel. Mebla ma ulac ayen yellan fell-as. Ur d-iwwi ara yiwen asmi ara yečč, lazem ataya tili. Ilaq ad iḥulfu. Ilaq ad iḥulfu belli ata iɛuṣa Sidi Ṛebbi. Lazem ad iḥulfu belli atan yexdem-as lebɣi-s i Ṛebbi. Subḥan. إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Iruḥ-d Ɛumar ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ssebba n lḥadit-agi, ini-as: "Ya Rasul Allah," ini-as, "nekki ǧehdeɣ." Yeɛni, axaṭer Ɛumar fiɛlan yeǧhed, ixeddem, azmer ad nini tura akka waḥed 2 lmitrat. U yeǧhed, balak akter. Balak akter, kada d lɛebd i yellan iǧehden mliḥ deg tfekka-s. Ini-as: "Ya Rasul Allah," ini-as, "Ṛebbi yenna-d, yeɛni, ssfer deg Leqran, d ṣṣeḥ." Ini-as: "Beṣṣeḥ nekki ttsafareɣ, acmu i ttuɣ, xaṭer ǧehdeɣ mliḥ." Iɛeddi tallit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as: "Ya Ɛumar, إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه." Yeɛni Ṛebbi yexdem-ak lxaṭer. Yefka-k-id l'autorisation. Yefka-k-id lxaṭer. Lehdiya, d araz. Lehdiya, d araz. Kečči ad terreḍ sakina. Ihi s wul-ayi, lebɣi, lemḥibba, leḥmala i Sidi Ṛebbi, ur nettarra ara tunṭict n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ncallah. Timsal i yellan, yeɛni, leɛdar yellan mubiḥa, mačči mujiba. Leɛdar lmubiḥa, ibder-d Ṛebbi lɛalamin ɛezza wa jella snat di Leqran. Yenna-d: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Snat i d-yebder Ṛebbi. Ibder-d aṭṭan. Aṭṭan. Aṭṭan, kra i yellan d aṭṭan. Ur t-id-iweṣṣef ara Sidi Ṛebbi lɛalamin. Umbeɛd ad yuɣal bnadem d netta ara yuɣalen d ṭṭbib n yiman-is. Rnu-yas ṭṭbib ara t-idawin, yeɛni, ad iruḥ ar ɣur-s amejjay, yeɛni. U ma yella yiwen yesɛa aṭṭan, yesɛa rruxṣa, ur d-iwwi ara ad iɛetteb iman-is, neɣ ad inḥeyyer. Amsafer daɣen kif kif, lɛulama nnan-d ssfer-nni i yellan deg zzman n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, yawm wa layla, yeɛni, azal a yiwen ara yeddu ɣef uḍar-is iḍ d wass, acḥal i yellan? 20 fersex, d 80 kilumitr n tura. 80 n tura. 80 neɣ 85, nekni neqqar arma d 85, maɛlic, 85 d tasawent, tessafreḍ akka. I Lezzayer ama d Tizi Uzzu. Rebbi qis akka. Akka, qis akka. Ad truḥeḍ ɣef uḍar. Wayi mubiḥ. Mubiḥ, a ccix. Lmeɛna-ines, yeɛni, tebɣiḍ ad teččeḍ, tebɣiḍ ad teččeḍ, mubiḥ. U daɣen, asmi ara nwali yiwen yečča, ur d-iwwi ara ad nesɛu yir nneqs ɣef fell-as, yir ttexmam. Belɛeks. Ɛder gma-k. Iḥubb-it Rebbi, yefka-yas rruxṣa. Xaṭi, tufa, nekk yiwen, yenna-yak qrib i yewten. Qrib i yewten zdaxel n tmacint. Yenna-yak, lliɣ deg tmacint deg Remḍan, wwiɣ ciṭuḥ i tcekkart akka, yenna-yak, kkseɣ-t-id, qrib i yewten. Lɣaci, tkerḍeḍ Remḍan, umenna, u nuhni deg ssfer qrib n 400 kilu, yeɛni. Zi-s leɛtab, zi-s lqelqa, zi-s kulci. Fa idan, asmi ara nwali yiwen yečča, lazem ad t-neɛder. Balak d amuṭin, balak ur yewjib ara fell-as Remḍan, d amsafer, ila axiri. Ad neɛder lbaɛḍ-nni, yeɛni. Tamsalt yellan tɛedda akkin i, yeɛni, i Lqur'an. La, la, i Lqur'an, i lmubiḥat daymen. Ttwabedrent-d deg ssunna n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣur-neɣ tameṭṭut s tadist, ɣur-neɣ tameṭṭut i yessuṭuṭen daɣen. Ṛṛasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, deg yiwen lḥadit i Ṣaḥiḥ Lbuxari, tenna-d Ɛica, yenna-d Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam: إن الله وضع عن المسافر الصوم ونصف الصلاة، ووضع عن الحامل والمرضع الصوم. Ṛebbi ɛezza wa jella yessixfif, yessifsus ɣef umsafer ṣṣiyam, uẓum n Remḍan, d uzgen n tẓallit, ayen umi neqqar tteqṣir. Tteqṣir. Ṣṣalawat. Rebɛa ad uɣalent snat. بارك الله فيك. Wa ad ɣlint nnawafil. Nnawafil. Yenna-k u yesseɣli Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef tmeṭṭut ara yilin s tadist, s uɛebbuḍ, akken neqqar. S uɛeddis. Enceinte. Niɣ tameṭṭut i yessuṭuṭen, tessenkaɛ aṭufan-is. Tayi tesɛa daɣen rruxṣa. Tebɣa ad tẓum, tebɣa ad tečč. Beṣṣeḥ asmi ara tili, yeɛni, deg leqriḥ d ameqqran, asmi ara tili rubbama yuḥwaǧ uṭufan-is mliḥ mliḥ, u yenna-yas ṭṭbib, kemmi lukan ad tẓummeḍ, yeɛni, ccher d akemmali, aggur d akemmali, yezmer lḥal ad teṭṭureḍ iman-im, ad teṭṭureḍ aṭufan-im, ila axiri, yezmer liḥala aya tuɣal d lwaǧeb fell-as. I wakken-nni ad tečč. Xaṭer yezmer lḥal ad tawi tarwiḥt. D ṣṣeḥ. Ad teɣli tmegreḍt. Qrib d timegreḍt. Mi ara tɛemmed, mi ara teɛlem tameṭṭut, tesɛa rruxṣa. Wa twali ṭṭbib-is. Ad tciwer taṭbibt-is. I ṭṭaɛa, ad tili i ṭṭaɛa, ad tecka tečč. Mi ara tili, akka i d-qqarent, mi ara tili tečča, attan deg ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, subḥanahu wa taɛala, ad rrent kan, yeɛni, mbeɛd annect-agi. Umbeɛd ɣur-neɣ daɣenni lɛudr lmubiḥ daɣenni, asmi ara yiwen yettuɣleb i wakken-nni ad yečč. Tezmer ad teḍru liḥala-agi. Yettuɣleb, mḥettem fell-as, i wakken-nni, yeɛni, ad yečč. Yezmer lḥal, matalan, ixeddem yiwet lxedma zi-s lmacqqa d tameqqrant. Ma tecfiḍ a ccix, kečči, ahat deg lǧil-nni, txalṭeḍ lɛulama imeqqranen. Lḥemdullah, temlaqaḍ akked d lqmaqem. D Ṛebbi i ɣ-iḥubban. Lḥemdullah. Ccix Lbuṭi, ad t-irḥem Ṛebbi, ad t-irḥem Ṛebbi ṛeḥma wasiɛa. Xedmen yiwen multaqa lfikr lislami deg Lezzayer, deg Ɛennaba, i tmurt-nneɣ. Wwin lɛulama zi-sen Ccix Lbuṭi yuɣal, ṣaḥḥit, ɣer lluzin-nni n wuzzal. Anda i ssefsayen uzzal, anida axeddam ad ibedd zdat, yeɛni, zdat lfur n 400, 500 degrés. Amek ad yefsi? Amek ur itess ara aman? Ad yeqqim 14 n sswayeɛ neɣ 8 sswayeɛ, azal uxeddim-is ur tewqiɛ ara, ur itess ara aman, ur ittmekken ara, d lmuḥal. Wa ur yelli d amsafer, ur yelli d amuṭin. Akka? Beṣṣeḥ yettuɣleb s lxedma i yellan teɛteb. Wagi, lazem-as, yeɛni, ad yečč, bal tiswiɛin yubaḥ, u tikwal lazem-as, yeɛni, ad yečč. Ad yenḍer. Widak i lazem, yeɛni, ad ččen, d widak-nni i yellan imenɛasen ṭṭbib. Wid yellan, sɛan aṭṭan chronique. Imenɛasen ṭṭbib, s kra i yellan d aṭṭan i imenɛen ṣṣiyam, xaṭer yella waṭṭan, tzemreḍ ad tẓumeḍ did-s. Normal. Yella waṭṭan iṭnin ur zmireḍ ara. Win ixeddmen matalan hémodialyse, win yesɛan un certain diabète matalan, iwweḍ ɣer yiwet n ddaraja muɛeyyana. Kun ur yettess ara ddwa i lemkina, ad yenḍer. L'insuffisance cardiaque, matalan, wul tuḥwaǧ ddwa tlata neɣ rebɛa tikwal deg wass, matalan, ila axirih, bac ad yejji, neɣ bac ad yeḥrez tazmert-is. Lazem-as ad idawem ɣef ddwa. Wayi yuɣal mḥettem fell-as. Walidalik, ra'y ṭṭabib, akken i d-nenna zgelli, mulzim wa laysa muɛliman. Yeɛni, ṭabibuka muftik, d wayen umi qqaren lɛulama-nneɣ, yeɛni, ṭṭbib-ik i k-issnen. Aṭas n wagguren, balak aṭas n yiseggasen nettan did-k, yessen liḥala-k merra, yenna-yak-id, ur ttẓummu ara, ur ttẓummu ara. Ṣṣeḥ. Xlaṣ. Wacu ad yili ṭṭbib, akinin ur arẓ kareṭ Remḍan. Abadan. Subḥan Allah. Ulac, ad yugad ɣef iman-is. Subḥan Allah. Amek ara iqabel Sidi Rebbi? Nekkini, Rebbi lɛalamin iqqar-d, "Fas'al bihi xabira." Xabira. Iqqar-d, "Wala yunbi'uka mithlu xabir." Lxubara. Yeɛni mejjayen. Expert. L'expert en matière. Wayi lazem ad s-taɣeḍ awal. Wa ma yella tɛuṣaḍ, tɛuṣaḍ uli l-amr. D wa i d wali amr-ik, deg lḥaǧa-yi. Kul yiwen yesɛa wali amr. Matalan, baba d lwali l-amr-inu. Matalan, tameṭṭut, argaz-is wali amriha. Wa hakada. Lmes'ul fell-ak, matalan, deg uxeddim, d mes'ul fell-ak, wali amrik. Wali amrik. Ṭṭaɛa twejeb-as, yeɛni, deg ayen yellan, lḥudud d lqanun. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Mačči ad tt-nefhem kan uli l-amr, lḥakem d lɛalem, akken i tt-fessren. La, kra win yesɛan tamussni deg yiwet lḥaǧa, yefka-d abrid-nni n tmussni akken iwata lḥal, deg lḥaǧa-nni deg wacu i yettmekken akkenni, yewwi-d ad s-naɣ awal. Yewwi-d ad neddu d wawal-is. Yerna mačči d lmaḍerra-inek i yettḥewwis. Ad nernu lwujub daɣen-nni i wakken ad ččen tameṭṭut ara yilin uzzlen deg-s idammen n lɛada neɣ n nnfas. Tayi, lukan ad tekker ad tẓum, ur iṣeḥḥa ara ṣṣiyam-ines. Acuɣer ihi ara tɛetteb iman-is fi baṭel? Tikwal, a ccix, wallah ma ḥṣant. Xaṭi, wallah, a ccix, llant kra n tmura, llant kra n tmura, ssneɣ kra n tudrin, wallah ma sɛan wa sen-isken. Ma yella mačči d tadwilt akkagi, ad sen-issawen, Ihi, ay imawlan, xaṣṣatan ttweṣṣiɣ imawlan. Wid yesɛan tiḥdayin meẓẓitent, ad nini 12, 13, 14, 15, arma d, ttneḥcament msakent, ttneḥcament, tteffarent, ur tbeqqu ara ad tt-id-iẓer baba-s, gma-s, ḥedd deg nnekwa-s, i twacult, akka. Ɛellet ttawil ay imawlan i dderya-nnun. Ikcem deg tterbiya ccerɛiyya. Amṭiq anda ara ad ččent s tuffra, kada, mebla ma tḥettmem fell-asent, yeɛni ad qqiment ur tettsent ara arma d ayen d leɛca. Ɛelm-asent ttawil, ncallah, annect-agi d lxir d ameqqran, yeɛni, u yekcem deg tterbiya yelhan ɣef tlufa n ddin. Ahnaya, yeɛni, widak yellan lazem ad ẓummen, rnu-yas, samḥ-iyi a ccix, bac ur tettuɣiɣ ara. Lɛebd ameqqran i teǧǧa tezmert. Xlaṣ. I teǧǧa-k tezmert, teǧǧa-k. Mazal-ak ttesbiḥ, mazal-ak ddikr, mazal-ak taẓallit, mazal ṣṣadaqa, mazal xir Allah, leḥwayeǧ, tiwwura n ddin. Teǧǧa-k tezmert, yefka-ak-d Rebbi tawwurt iṭni. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Asmi ara d-nini lɛebd ameqqran, yewwi-d ad nẓer daɣenni ṭṭbib, ad nẓer amejjay. Xaṭer yezmer lḥal, llan lɛibad imeqqranen i nessen, akka timɣarin, imɣaren-nneɣ, ad isseɣzef Rebbi, ncallah, di lɛumur-nsen, s lbaraka, d lxir, d ṭṭaɛa i Sidi Rebbi. Yezmer lḥal ad iẓum ass, ur s-yessal ara, wis sin, wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa. Umbeɛd asmi ara ibeddu tafekka-ines, lǧetta-s ttiḍɛifen, ciṭuḥ, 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 ttenɣasen deg lǧehd. Izmer lḥal, ass wis 10 neɣ wis 12 neɣ kra, ad iɛecci deg sbiṭar. Deg sbiṭar. Twalaḍ a ccix? L'anémie. Mačči lmeɛna-ines tzemreḍ i yiwen n wass, ad tzemreḍ i waggur. Ala. Fa, yeɛni, madam nnan-ak-id lɛibad belli atan teǧǧa-k tezmert, ur tezmireḍ ara, Allah ibarek, nebɣa lbaraka-inek, nebɣa ddeɛwa lxir sɣur-k. Aywa, aywa. Akka, icaṭ-ak annect-agi, xdem iṭɛam lmasakin. Ssečč imeɣban, akken i ixeddem aṣaḥabi n Nnbi صلى الله عليه وسلم, رضي الله عنه وأرضاه, Anas ben Malik. Anas ben Malik iqqim waḥed 30 sna di leɛmer-is, a ccix, i taggara n tudert-is, xaṭer immut d awessar, d awessar, iɛedda i lqern. Iɛedda i lqern, waqil lqern u 20 i yedder. Ɣas Ṛebbi yella yeǧhed, matalan, cwiya akkaya. Izmer. Walakin xlaṣ, teǧǧa-t tezmert imar-nni, nniɣ-ak lmudda qrib 30, neɣ balak ɛeddan 30 iseggasen, netta ur iẓum ara. Ixeddem daymen kul Remḍan ad ixdem iṭɛam 30 neɣ 29 miskin, akken i iweṣṣa Ṛebbi lɛalamin. Kan ad k-id-fetḥeɣ yiwet ṭṭaqa akka d amecṭuḥ. Thedreḍ-d ɣef iwessaren. Mi thedreḍ ɣef imecṭaḥ, llan kra imecṭaḥ akken i ṣṣeḥ wwḍen, aynat, walakin ḍeɛfen, ur zmiren ara. Ur yezmir ara. D tullas neɣ d arrac. Ad tafeḍ yeḍɛef. Mec ɛaref lǧetta-ines, ulac akk ya deg-s. Ur yezmir ad yuẓum snat sswayeɛ. Teɛremt, tella yiwet lɛadda, ur s-d-cfiɣ ara, bṣeḥ akka lexyal, ceffu n temẓi. A ccix, mara, waqila lɛac ur xeddmen akken d yiwen n lxiṭ akka s tbernen i umgerṭ-is, kada, bac ad ẓren hal ya tara yeǧhed, ur yeǧhid ara, yewweḍ i Remḍan, ur yewwiḍ ara. Llant kra n leɛwayed, ad tent-neǧǧ ɣer rrif, walakin tura nekni nettmuqul, lḥemdullah, tuɣal tamussni-ayi, la biologie, la médecine, merra, yeɛni tuɣal ssnen-tt aṭas n yemdanen, nezmer aqcic ad nciwer, yeɛni, rubbama ṭṭbib, matalan, yewweḍ 12 n sna yebleɣ, yewweḍ 13 n sna yebleɣ, yewweḍ 14 n sna yebleɣ, matalan, d lmukellef ɛla kulli ḥal, walakin yeḍɛef. Ur yezmir ara. Ulac. Wa yas-nini, uẓam teǧǧeḍ, uẓam teǧǧeḍ, mi ara ɛeddin, ncallah, wussan-nni, err-iten. Yezmer ḥal ad n-terreḍ i ccetwa, wezzil, akkaya, ad iɛlem belli yewjeb fell-as. Madam ur yesɛi ara lmeqdira, ur yesɛi ara tazmert. Tiḥdayin timecṭaḥ. Ɣas Ṛebbi, mazal ay yettderrib ɣef ṣṣiyam, xaṭer ṣṣiyam d lɛibada n lmacqqa, mačči n tẓallit. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-ak: مروهم بها وهم أبناء سبع واضربوهم عليها وهم أبناء 10 إلى آخره. Taẓallit ad tesḥerṣeḍ, walu kan 10 snin, 11 n sna, 12 n sna, dima ad t-id-tesmektayeḍ. Ad t-id-tesmektayeḍ, acemma ur yelli, ulac zi-s leɛtab. Beṣṣeḥ, bac ad yeffad, ad yellaẓ di ṣṣif, leḥmu, akka, azɣal, d ayi, ciṭuḥ n ṛṛeḥma almend n dderya-nneɣ. Ṛebbi ɛezza wa jell ur yettlatam ara win ur nezmir ara. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Idan, ma zemren ad ẓummen kra n wussan ad t-ẓummen, ma ur zmiren ara, ur yezmir ad iẓum akk. Ur yezmir ara ad iẓum. Nsell ɛibad Allah, ma zemren ad ẓum yiwet ssaɛa. Akka, arma yimɣur-d ciṭuḥ, ncallah, ad iɛlem belli yettuwalas, yettusayal, yeɛni, deg kra n wussan n Remḍanat, ila axirih, ad iɛeddi ad ten-irr ciṭuḥ, ciṭuḥ, madam tella nniya, walu kan ur ten-ifuk ara, Ṛebbi lɛalamin, ncallah, ur t-ittlatam ara. Xerṣum ma yella, Zahra, mec ɛaref. D tamsalt wiza i d-yezzin. Balak ur tfehhimen ara, ur qebblen ara yagi, ad s-ttḥettimen. Ad s-ttḥettimen. I ma yewweḍ ɣer lmaḍerra, ad yenḍer, ad iɛaci, yezmer lḥal ad t-id-tḍurr. Fa idan, ad nruḥ i dderya-nneɣ s ciṭuḥ, ciṭuḥ. Walu kan belɣen. Walu kan wwḍen wagi i d-yettwalin, 13, 14, wagi ḥseb, wagi yettwalin, i k-yeṭṭafaren, am akken dderya-inek d tawacult-ik. Ad sen-tefkeḍ awelleh, nnaṣiḥa. Ma yečča mmi-k, neɣ yelli-k, neɣ yemmi-m, neɣ yelli-m, ur d-yeɣli ara igenni. Madam sɛan nniya lɛali, sɛan tterbiya lɛali, ttẓallan, ṭuɛen lwaldin, tturebban akken ilaq, ur d-yeɣli ara igenni. Ur ẓumen ara, xaṭer tɛedda-ten, yeɛni, tezmert. Fa idan ad nesseḥres, yeɛni, ay atmaten, a tisetmatin, belli ad nesɛu ciṭuḥ n ṛṛeḥma, walu kan nexdem leqder d ccan i waggur n Remḍan. Ɛelmeɣ belli imawlan yakk sseḥrasen ad rebbin dderya-nsen f annect-a, beṣṣeḥ s ttedrib. s ttedrib ciṭuḥ ciṭuḥ, arma ncallah uɣalen d irgazen d tilawin, zemren i leɛmurat-nsen, ǧehden, wa ad ẓummen imir-nni, ncallah. Ad k-ibarek Rebbi a ccix. Ibarek-ak. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ṣaḥa, ad iqbel Rebbi taẓallit n ttarawiḥ-inek, kečč d twacult-ik, akked waytmaten-nneɣ. Nessaram ncallah Remḍan d amerbuḥ, d aseɛdi. D ayen, lfaḍur-nwen kif kif. Ṣaḥa lfaḍur-nwen, yerna ncallah tettfarasem bac xaṭer ur yeḥṣa ḥedd ad yedder qabel ad s-yeḥḍer Remḍan-agi neɣ xaṭi. Mada bina ncallah aṭas n lɛibadat i nezmer nexdem i Remḍan-agi. Balak ad nehder fell-asent ncallah. Ncallah, aṭas n leḥwal, aṭas n tɣawsiwin. U ncallah ad nemlil i ddurt i d-itteddun. Qbel ad nsali tadwilt, dayem l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil di ddurt i d-itteddun. Remḍan d aseɛdi. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullahi wa barakatuh.